mugakoye akamurama sana akamutebia amang'ana amange lakini chimessage isatu nchieresete buna amutebeti nayande tutamanya akamutebia bono ende omotebi montigere abana aye nyogoko genda okore ki ogende agachaka ire nagateba ukanire nkamutebia nyokanire mutebi bono omong'o oyo omonene ogochia esukuru eranya gochia esukuru oyo otari gochia esukuru rende mokore ki moire rende gakanire tokamutebia gaki ase mobekire motokonya intwe tobwate chisiringi chiri busana nkware gwancha otokonye rende togende na omwana intwe twatuma omwana esauri yokoenda kumurinda buya bono ntware gwechiera tochi gosaba etwaete obisi nini moratokonya agakana agateba genda nyene omonto omonene orenge buna omosubati bagochandana na omogakoye emware gotwachirwa 200 lakini esauri are omwana eine efefa nabakoreire agakera omonyaruka omwaba esimi akamutebia mbuyaika tatigekeraika esimi yaye yarimo yanga agakwanera eyere anyorete oyo orengo ari gochi gochinchi akamuha esimi agakwanera agatebera bana tabwati simi omonto namorigete akomanyora nyaruka eyo ende rende ekandi bobe Muriria Oinka TV nebiro bindi naende ngukwaregania ende nkoretera omogano korwa ase ekenyoro gekorokwa Bong'era ekegotoka ime sublocation ya Mokubo eyegotoka ime location ya Magenche ase ward ya Magenche constituency ya Bomachoge borabu county ya Kisii mogano ngochi gokoretera rituko ria rero igoro y'omonyaruka oyomo orwete aiga Kenya ase ekenyoro eke kia Bong'era ekigotoka ime ye ward ya Magenche kogenda ime ense ya Saudi Arabia ase eng'encho kero kende yo kwerigeria na koine kinga nkonyorare kende ekiokera mokonye kwegenderere na kero kende gokonya abaibori baye lakini rende ase gesiekebe omosubati oyo nigegotebekana aseretie obogima bwaye ime yense ya Saudi Arabia goteba barenga nigeng'endete gosaka erusia obogima bwaye bande bateba ng'a temanyekaini buya nchiraki akwete nakiekoera twakorire esabari yaite ya masemo korwa omochibo Songo goika ase ekenyoro eke kia Bong'era ekegotoka ime sublocation ya Mokubo ase location ya Magenche ward ya Magenche constituency ya Bomachoge borabu erinde koine kinga nkonyora turu omogano oyo ase oboime na komanyanga kero kende ingikeirete omonyaruka oyo gosiria obogima bwaye gose kero kende nchiraki anyarete kobaka gosiria obogima bwaye nakwariganiria mwanchu muriria Oinka TV erinde togenda ase obwamo tumanye omogano oyo ase oboime nchibora botambe nkoro kwa MC Dudus karibu sana aiga bono mwanchu muriria nigo turi na ng'ina omonyaruka oyo okorokwa Eunice egotebekana ng'a igasiriretie obogima bwaye ime yense ya Saudi Arabia litabeni karata teyango mong'ina buno okorokwa nkorokwa Rose Mukira Rose Mukira enere nka yawo gana nka ya bono kero kende nabo tugwete ng'a omwana omonyaruka orweta aiga Kenya kagenda ime yense ya Saudi Arabia osiri obogima bwaye kero kende chinkuma nabo chigoteba ng'a kero kende gerusetie obogima nakikora twekire iga rero kero kende oratoa omogano litanga ntiga nchaka ase goteba ng'a pole sana eng'ore enene na nabora tuchake gotwerera kero kende omwana oyo buna akina na kero kende buna arweta na kuchaka esabari yaye okogenda ime yense ya Saudi Arabia okina kwa Eunice gakinete na afingi atabwate mochandondi okay agera akina na agasoma esukuru agakura nasomete esukuru agakura igaika rende chingaki echi atagete gochi kwerigeria nabwate abana babere muna achete Saudia nabo atigete maega gakogenda bono omogano oyo ng'akiare konye onyorire nka yaye
nkaya gachiete gochi machoge mate tukanyora nturi kunyomerana tukamurusia ororo. Inu buna abaibori ekera asoka mukagenda kumurusia ororo ase eng'encho kero kende koreng'ana na ekegusii chinyomba chire echimo. Ekero mogochika kera kunywa moigo okonyonyorire mwana? Nabwate omwana anyorete esukuru. Oyonde iga amonyora ekero achiete ororo igo buna twamoeti. Bono kero kende ng'aki ekonyerekana ekero mwamorusirie bwoye ng'aki agochaka esabari ya okogenda ime ya Saudi Arabia? Ntwamorusetie ororo tukamoirania akagenderera esukuru. Iga afisa achiete gochia embabу momoroi naende agachaka moiba. Bakagenda. Iga ekero agosoka tarakore esukuru? Yaya. Ire ngare? Konyora form 4 achire. Bono korwa abwo bakare bacha ase tware korinera emiya gochia ororo. Ekero acha kooroka, gaoroka ogore na omwana oyo omoke, atamobwati, ore omwana bwa amatuko 3. Tukamoboria kai kwaire omwana, agateba omwana natiga ase abanyene. Tukamotebia omwana omoke naki kware gokora omotege. Iga agacha korwa ase arenge, agacha ka atabwati omwana? Agacha na korwa abwo gose twamenyete nyomba minto. Aurura iga gusii? Tamenyete gusii. Ase machoge gwateba? Mbo machoge lakini omoroi namenyete na korwa ase gokora ebibarua. Bono agachaka morusia abwo akamoira akamobisa. Bono ekero acha kooroka gaoroka kabwate omwana omoke. Ekero acha nyomba atabwati omwana, tukamoboria kai kwaire omwana. Agateba omwana natiga ase abanyene. Tukamoboria naki kware gokora otiga omwana omoke okorera. Agakira tanchete amang'ana mange. Tata omwabo iga araire akaboka, akamotebia genda orete omwana. Nagotebetie osome esukuru, tigwasoma ma bono emechando yakobwatire genda orete omwana omae ocha gontebia eki kiaba. Akobua akagenda, tukamoa omwana onde omonyaroka bakagenda bagacha na omwana. Bagacha na omwana bwa amatuko 3? Oyo. Nari bono arwete ororo agacha ase mosiko omwabo ore Kenyenya. Akamanya gocha konyora ebroka ya morusitie Kenyenya, ekamoira Nairobi akagenda training akamocha kogenda Saudia. Bono orure Nakuru ochire gusii ochire ase moiseke omwabo. Moiseke omwabo bono moiseke nere omonene? Osogete machoge. Ochire bono nabo bada abwate omwana bwa emetinyi 3 ike eyemo. Bono obangiru ng'aki akobangoka abwate omwana omoke kabere iyo koirwa training ya okogenda kero kende isiko yense ya Kenya? Igatagete kogenda, agateba otwarire abana baye agende korigeria abana baye. Omwana oyo asome, tacha gochandeka. Ekero anga nkogenda are, bakandetera omwana. Omwana nkamorinda. Bakakoretera omwana oyo omoke omonene ng'aki ang'ana? Omonene ochakire enasari. Omonene oyo ng'ai yarenge chingaki echio? Chingaki echio, oyo omonene no arenge bono ase tore. Inwe mware komorinda? Intwe tware komorinda. Bono ekero anyora omwana okabere ochire ase moiseke omwabo, naende onyorire enchera ya okogenda Nairobi goetrain ndagende Saudia. Bono omwana oyo kare omoke mwareterwa Nakuru? Omwana oyo nabete nkomorera mpaka agatrain agakora. Gakora rituko erimo konya nasokire iga natigeire abana bande omwana gochi koirana nkanyora taiyo. Bono omwana oyo ogenderete kobwata ekero agenderete gotrain oyo ogendete korera ng'aki ang'ana? Nere oyo. Ng'aki bono erio okoreterwa? Eri bono gochaka emetienyi 3 gochia igoro inche namobwate. Bono kanasoka ake ngochi koirana nkanyora omwana taiyo. Koboria abana natigerete bamwabo na abanene. Bagontebia yaya yuna iga achicha, obogorie omwana okora ki? Ogende. Nkabogoria nkai agende. Bagateba ntwe ntokoreti ki? Ntomanyeti. Inche ngakira. Ngacha nkaribotia omwana oyo omomura ore iga gochia esukuru nkamotebia naigwete yuna nacheta. Agacha akanyora chidakika nke 10 iyo, lakini akabogoria omwana agakora ki? Akagenda. Omwana oyo agantebia tiga gochandeka egento omonto anchire gokora, okomoa amaiso. Inche ngategerera. Nkabake, ndika ebarua iga naende nkanyora esimi. Ogontebia ng'a
nana kingokora narangeri igo ng'ende narobi egasi eria ng'aki bono ngokora ng'okong'oyeria omwana nkamotebia nkare ekebarua are ting'io rioka aye onye konyara komokoba nabo okomokoba. Ngachicha nkanyora nakoba omwana ogenda, wagenda naende bagakora chiwiki ibere bakairana. Bono eria agocha gochira eria omoerio agataka kobogoria abana aba abarete. Okorire training ya chiwiki ibere? Oiranire naende. Eria akorire training ya chiwiki ibere Nairobi amenyete? No bakobera abwo batete ng'ania esukuru eyio abo. Nogenderete korera omwana? Inche nigenderete abana bonsi naye babwate? Bonsi inche mbabwate. Korwa abwo bono naende ngochia gocha nkonyora naende ochire igo abwo etraining oirire abana. Bono korwa abwo nari achia gocha oteba bono nkogenda nde korina endege. Nkamoboria okogenda korina endege rende kayia abana baria agantebia yaya abana omomura oria otebire ng'irere mama omwabo abana. Nkamoboria orere mama omwabo abana. Omomura oyo bono nere konya babeire nere naende mbari konywomerana ekagera mogachia komorusia oo? Otebire ng'irere mama omwabo abana. Nkamoboria naki okoirera mama omwabo abana mbagochia komotenia tanyare kogenda nonya nkweria erikondi agochia goikaransa are. Agantebia ng'a nabo tata omwabo omwana atebire. Nkamotebia bono na oyio onde omonene nabo mokomoira rende onarire gosoma iga mokomoira oo naki agochia koba. Ng'a inche bono nimanyete. Nkamotebia bono genda omotebie montigere abana aye onye gokogenda okore ki ogende. Agachaka airana agateba okanire. Nkamotebia onye okanire motebie bono omong'u oyio omonene ogochia esukuru ere anyagochia esukuru oyo otari gochia esukuru rende mokore ki moire rende gakanire. Nkirete mambia iga nkanyora omwana oyo ogocha na omwana oyo omonene na ebagi na echianga chiaye. Tata omwabo akaboka akamoboria ng'ai omwana omokare ng'a abanyene bakana. Akamoboria bakana ebakoba abanyene nchera ki? Mwana oria agakira. Agakira tata omwabo akamotebia buna okogenda igo ogende orete omwana oyio omanye gokora ki? Aye omanye kogenda. Tobose kogenda otareteti omwana iga. Omwana oria buna achiete igo tachieti rende naende koirana ere akagenda igo. Bono gachiete igo egaika engaki agacha gaka esimi agateba mbari na endege mbagenda mbuyaika. Kwamotumire abachia koreta abana tareteti bana baria? Oretire oyomo. Oretire oyomo oyo omonene? Oyo omonene. Oyo bwa emetinya ang'ete tene otigaire oo? Oyo Oyo oteba bamonyene iga akana. Igo kero kende akaigwa oria omonene ekiagera omomura oria agateba ng'a kero kende tari oye? Na inche nabo naichoreti naki oyo ogamoesa oria tari oye otigari oyo oye. Ngateba rende gakana inche gose nare gokorerera omwana boronge onye okanire tiga na barabwo bakore ki? Barere. Bono akagenda rende buna agendete naigete kari na endege agaika Saudi Arabia? Nario gwakirwa esimi gocha? Agakera omonyaruka omwabo esimi akamotebia mbuyaika otatiga ekeraika esimi yaye eyarima yanga. Agakwanera eyere anyorete oyo orenge are gochia gochenchi akamoa esimi agakwanera agatebia ere bono tabwati simi omonto namoria takomonyora nyaruka eywo ende rende ekandiboti. Bono nabo agendereire igo mbuyari mbuyari nabo agwaka esimi oteba mbuyari intwe rende ntomaete mbuyari mpaka bono buna eria agocha gokwera iga are buya agete esimi rituko riarenge ria Jumapili agakera omomura oyo omwabo. Omomura oyo gakoboka agatotebia oyoni ntwakwana nere botuko oteba otebiwe omwana oye tarendiri buya mogende momoeyerie omwana oye momorendere omwana. Gogakia omwana gatotebia totaitoreti tata omwabo intwe togategerera scar. Naende rituko erimo rikoea ogoteba oyoni otebire mogende morete omwana koboria tata omwabo rende naki togokora onye mwana oyo takarendiri buya. Tata omwabo agateba omwana nabo tokomoretera tomorendere ere ogocha gocha nere okomanya eki agokora. Tokaimoka tokagenda koiywa omwana korwa abwo ase aire togomochoga abwo chache. Togaika ororo totaragenda oo
ngatebia omogaka one ng'aki nkamorengereria enchera are omwango kagechigu gagokora egento bwango nkamoboria totaragenda nkwore gotebia tata togende nere nkamboria nabo kwarora nkamotebia inche nabo narora agantebia nkogenda nde komorora nkamotebia yaya igo okogenda tokomanya omonto mambia eki abangete gochi gokora komotebeti mapema nari okomanya ng'a naro ogositaiyo nere omanya onyora oo bwaebanga akagenda iga nkingouta riko agacha agantebia tata twakwanire nere otebire mambia nkogenda tore gogaki eria mambia tokamoanora rinde togachi koiria omwana oyo omwana togoika abwo machoge abanyene aba bakebisa omochio oyo na omwana babebisa tokairana tokagenda ase police post tokaripoti tokaegwa akarube gete tokatoma o chief tokarwa abwo tukagenda o chief katoika o chief tukanyora chief naro agatwatendia agatotebia mokong'aa chisiringi chiri 10,000 mbeke egari amafuta na abasikari manye gochi koreta omong'ina oyio na omwana mpaka iga iga obisi morikenerane manye koba omwana oyo na omochief okobatebia momwachiri 10,000 omochief ororia oyo rieta ntomoborete lakini obisi ya egetonto elocation eyio yabo machoge church okay abo ka obisi kabo naroche gakore kwa egetonto yaani ase elocation yari gotoka ase constituency yabo machoge church obasabire chiri 10,000 nabeke egari amaguta machi kobashugurikera tokamoboria gaki chiri 10,000 agatotebia abasikari bare tokogenda barabungu bande nosiasi nkomwatore gento geke tokamotebia gaki ase mobekire motokonye intwe tobwate chisiringi chiri 5,000 nkware gwancha otokonye rende togende na omwana intwe twatoma omwana esauri yokoenda komorinda buya bono ntware gwechiera tochi gosaba etwaete obisi nini moratokonye agakana agateba genda onye na omonto omonene orenge buna omosubati bagochandana na omogaka oye emware gotoa chiri 20,000 lakini esauri are omwana eyio na efavour nabakoreire rende omwana oyo monyaroka ngonya goaka are esimi tokamotebia omogambi iga agosaba chiri 10,000 na intwe tobwate chiri 5,000 omwana oyo agadai omogambi bakwane komo amopromise abwate chiri 5,000 abwatie omwana atoe okoria omwaribu omotinyi chibesa akore ki amotomere omogambi akanga motureti oria ngo obisi abwo agatoseria agatotebia genda morusie chibesa nonye na ekeombe gesa moonie eng'ombe momente chibesa echio chibe chiri 10,000 motoretere tokairana rende gocha tocha gwechanda tonyore chibesa chinde tomente tomanye gochi koiywa omwana twarwete obisi eria yarenge rituko ria Jumatano egoika Jumatatu tokanyora eriboti omwana oyo okure totaranyora besa twari gochi komenta Saudia tokanyora nyaroka eyio yakure eriboti yachire ng'okure okay mwanchi morigereria Enka TV inyora ng'a nigo tore ase sublocation ya Mokubo gotoka ime ya location ya Magenche ward ya Magenche ase constituency ya Machoge Borabo ase tokwera rugoro yo munyaruko okora ku Eunice oyo osirerete mense ya Saudi Arabia otwachaga komanya omogano ekorwa iga Kenya na bono nari tutete komanya bwikera nunga egento kiagerete ageitankire kieke bono kero kendo mogina mwanyorera riboti ng'a osiririe obogima bwa mense ya Saudi Arabia mutaro yo mwana oria omo chief obasabire chibesa oyo takire kobakorere gasi bosa chibesa mwatebire mugwate chiri busano munyaruka monyene omwana oyo munyaruka obono otebire ng'a omo chief anche chisano acha moment ichinde karanyorira omusara oyo atachiti konyora osirie oboma bwaye ngokorete riboti ng'a omwana osirie oboma bwaye riboti eyo yarwire korwa ase eproga proga eria mbusetie ekamoira naro ng'o nero okobakera esimi omonyene gosekero kende eriboti yerwete ase broka ekaheta gochia ase getuma konyora eriboti ikorwa riboti eyo yachiete iga ase omonyaroka omwabo ase amorusetie no achiete akariboti no ebroka echiete koriboti gose agete esimi ochio bono omonyaroka oyo nero ogokomanya omogaka oyo nero omanya omogaka bwa omonyaroka oyo bono oyo okonyomerete nero ogokomanyia ng'a bono mokoyo oyo osirire ime ense ya Saudi Arabia ng'aki bono agosire ng'aki ng'a kiamoirera gosiria oboma bwaye ekero namoboreti gantebeti ng'a gaereswe ng'a
Omwana oyo gakomplainitie gikuba kiarenge rituko erio obotuko echuma botuko ng'a gakoira nyagitari tanyoreti obogeni bonde ng'a agakwa. Mwache murigereria Enka TV nigo gekobwatana naende omwana Eunice niga aserete obogima bwaye obotuko obwa erituko ria ejuma buna eri. Bono ekiamoita koreng'ana na ng'ina omoibori buna akwerera koreng'ana buna anyorete oroboti nkeri ng'a nigo anyorete gose gachagete kwimurungania igoro ya egekuba kiaye koigwa obororo na magega yaye gosibwa mbobe. Bono kero kende ekero akwimurungania egekuba tachieti koirwa nyagitari koreng'ana buna kwanyorete oroboti. Ng'a gaikwa nyagitari taigeti konyorerwa obogweni bonde nagakwa enchera baeresete igo buna baretete ripoti. Igo nabo oroboti rwachete orweng'e ng'a kero kende iga arwara na gosiria obogima bwaye. Na kero kende chinguma ngoteba chire ng'a niga eng'entete gose igo gose iga achiete gotema korusia inki karatobekanga buya ng'a inki kiagenderete abwo. Bono abwo igoro ya okwerusia obogima tinkomanya ng'a nki eruseretie obogima gekogera ogokwana oko bari konya gokwana na abana bamwabo omwana enyaroka naro obwate chimessage atebete abete gakomotomera echi chiabete chia omoerio chiare goteba buna twachiete kobwatia omwana okora ng'a abanto baria titwachiete kobwatia omwana mbachiete bakaeresa abanyene baria ng'a abanto mbachaka korigia omwana buna inche nkorengia ekagera rende oyo orenge ng'a nere omogaka oye akamorama sana akamotebia amang'ana amange lakini chimessage isato nchieresete buna amotebetie na ayande totamanya. Chimessage echi ng'a obwate? Nyaroka ya mwabene nechibwate. Eyere bomachoge chache? Yere Kenyenya. Kenyenya nere iyo bomachoge eywo ngoteba. Kenyenya igo oyo nere obwate chimessage buna bakwanete? Namotomerete chimessage isato. Oyo ore Saudia nere otomerete oyo mwabo ore Kenyenya? Chigoteba kero kende ng'a nkiagerete gose ng'a kiasirete obogima bwaye? Eyemo naigwete asomerete abanto nyomba igo yare goteba ng'a omomura oria iga amotebetie ng'a takomoa mwana pi tiga ebe omwana nere amoebe arende oywo oye noria asugurikere ogocha. Alafu na emessage ende egateba chibesa echi chiago okorigia nkorora tore eki ogochikorera naende nkorora tore eki chigogokonya. Inche buna naigwete omwana oywo akwanete nyomba. Igo kero kende chimessage nchiatwarete okogechia ake gochia ase Eunice oyo orenge Saudia. Banto rende kero tokorengia kero chimessage echi chire igo okorora ng'a na oria namotebetie amang'ana amabe. Kero kende chimessage echi totebe ng'a nchiaererete kero kende koimokia obororo gochia ase omonyaroka oyo Eunice orenge Saudia na kero kende kobwatania amang'ana aywo ng'a gerusetie obogima bwaye. Bono enchera ya okwerusia obogima ero kero okorenga inche nkorora ng'a na omwana oye ogerete akeita akarengereria ng'a omwana one bwenga korwa rende naende ochandegete ndika ngokore emutu eye yonsi ng'ende nchigokonyora omwana oyo aitore buya gose taiyo. Inche nabo nkorengia rende nonya timanyeti. Bono kero kende mwatemire kobwati na komanya ng'a kiasirete obogima bwaye na kero kende kogenda ase embassy ya Kenya maybe Nairobi aria ase achagete koroseria emeroberi yaye okogenda ase ya Saudi Arabia na komanya ng'a kiagenderete. Bono igoro ya Nairobi niga nko yaye eramanya aro inche timanyeti. Enko yaye nero yachiete aroro? Mbachiete ona tata omwabo naende mbairurerete kogenda ororo ng'usa onde. Ekenyoro eke ngwate gekorokwa? Bong'era. Bong'era naye gwateba okorokwa? Rose Mokeira. Mwanche omorigereria Enka TV ase ekenyoro ekia Bong'era. Oyo na omong'ina Rose Mokeira nere ng'ina Eunice oyo egotebekana osiretie obogima bwaye ime ense ya Saudi Arabia. Ere buna omoibori otwereire ase oboime ng'aki omwana anyarete koba kagochaka gokina naki
atigete skuru ake asengencho yo goteme nyuomo iyo bata iba kane ta sengencho kero kene njabwate tia machiko nekemira kyo mugusi bakamoirania lakini nainde ikanyarekananga ochire bwebisire nari asiba mu rusetu iranira roro bono nigo twale ko mutiga umongina Rose anyara ko bagakwayana ndetoke nde ase yanko yaye ikiagera umugako yetalia bono yorega igane yanko yaye uyuba achiete no mugako ya singencho yo kero kindi yo kumanyanga koru Nairobi ngaki ibintu byagendete bona Rose abo mwacho murigeria Inka TV beke break ya keiga kwira nande gocha sege kege kesana kerbo siongira nene yanko ya Eunice uyo bono bachiete na ise Eunice ime yo mucho Nairobi kumanyanga nkikegenderete atwerera sobwengi ne gosa sobwa galentebe nga rohoti kibanyorete kuru Nairobi na kero kene mirobeliki ya rosiwe asingincho kwa nekinga mwana Eunice ngorusi gwali mense ya Saudia na wekiwa aiga Kenya kero kene mongina kwanyorire roboti ronde gose ncherende nga kimwana Eunice yara rusiwe mense ya Saudia na wekiwa aiga Kenya tinda nyara ripoti okay biamo sana mongina singincho kero kende yogo to roboti uno rwa sinchira yobwa gale na inde pole sana gotoko sobanga site gakore mi ekero emirobiri gendete koro singa kero kinga kimwana lera chikuri mense ya Saudia na agoika aiga Kenya kuri ngento kemonkere nataka kumanya bono abana aba bonse nayo babwate mwana na chita karuo usite chiti kuruo mwana neruyo mbachete bakamorete kera kuri ekero baigwete bono Eunice okule bali abanyana bakaleta mwana mbamurete anko yayo na bako bayasa nero chita kamurete okay asante sana mwacho murigeri mwana into chikomorora nonyo yo motayo yoro monene gakali skuru lakini bono tutete gokora chinkwana na anko yaya sinchira yobo imake gasege kege kerebo sinkore na torogocha na anko yaye ndato mugano yo asinchira yobo ikera numbia mona sana mongina lemereria bagote banga makuri na makuru lakini rende kera gwikirira na bako bamaro tigoto gusabanga site yakoremi mwacho murigeri nkwira na torasege kege kerebo sio ne anko ya Eunice tochiandare mwacho murigeri Inka TV na kurireira bono nigo twanyorane na anko ya Eunice inyoranga Eunice no mwana urweta sekenyore kiabungera ikigotoka ime ye sublocation ya Mukubo yiri ime location ya Magencha segodi ya Magencha constituency ya Mwachoge warabwe county ya Kisii oyo ochite mense ya Saudi Arabia segotebekananga nige itere taroro bono he anko yaye nere bachite na ise ime yo mucho Nairobi ase kero kende bachite gotema kumanyanga ningi kegenderete bono nigo togo chaka chinkwana monera chikotumanyia nga ningi kegenderete ime yo mucho yo Nairobi karibu sana biamono elitangane kana tutayanga marietao Samarieta nguruku Samson onditi uyo masabe anonka okay bono umwana oyo nyagusira Eunice nigale umwana Eunice gale umwana mumuromi ndo yonko bwati okay bono mwachire Nairobi utaka kumanyanga kero kene gikeirerete ere gusirio bugima mukagenda na iso yo talia akimwa chagete sabari kara tutemwe na kero mweka Nairobi ngakimwanyorete bintu byo bono ekero twanyore report iguru gusira ku mwana oyo twabete tugutandani gwake kiakili tugatuliange matukata aniga na ndoje ikerengere gigacha bono tukugwetera ase block ya rusiti umwana gusia ikamuira ase umwachente Nairobi gocho process kwenda nsia ani siko ya Saudia tukabanga njene brother yana my sister naro kumbati ne kasi ni to moiga tukaba bantu bane no mungwano ye bloka yo tukaba bantu batano tuka travel tukagenda Nairobi koligi omwachenti yo irete Eunice arotebi ngikire amo tuachete tukaika ofisi iyo tukanyora no mwachenti tukagamba naye tukabona na maswali kulingana na umwana gusira ko umwana ito tukanyora tabu ati umanyinere anda ke onyo bwato umanyige ibachete sengita ngo tutaka tuta directors na bible report entangani na mwa tieka kuigwa eya chitenga Eunice garwarete just a day
na gusiri na umwe gusiri obugima bwaye ite yani ine report entanga ni gite stora ekira tugikora kuburi gukime muno naende tukuburi broke nga totebi ngonga cyumwana yakurwara sengenjo inje bunango kwa naega ndo murojo online on that Friday evening but na ibintu mbere ngakora esimi ibintu mbere ngo download tinge gutwara time mukwanire nakanya to kwana kuruma ngo nkwani alenge hango ngaki nka umbia muri matembi ato wano tukiye gutwara time mukwana nere ndeneri kubaka naona muko naona myo yesaregete ekagera wano tuga kubura na rinda ofisi Nairobi nga kiayo manyete sengenjo aya uno mwachenti nga kiyo manyete tabi ngurongo mwachenti ya matenga nera nabanyo ate first information nga umwana ogarwarite ubutuko obu akayiguga ne kuba complain akairwaria buno mo emetachiri eri aya mu reported so bwango mono kutuka kuchima mono tukamutebi aya totebi yesengenyo ndubona abo iburu umwana oyo totebi inge kikere tomangi kirendere ali azibuko totenga aya unisek ripungere yakete yangentete aseki reason ntumanyeti nere tamanyeti kira toji gukora naende buchunguzi buchumaka tukanyana ng'omwana oyo kulingana muna mwaigu mamu ababaeresa mbali ete kutwara family issues no gako yumu bwatenere enyoma etaga etaringe ngikirano omungwana mubwate no yoseita lakini bali baleme the other side church yes nyomba minto kabisa wakini baralia bali church ma yani komole bura church lakini nyomba na yamo as my brother kira kolete follow up akanyoranga maene anka ngamono nonyena ekemira muna ayo mugusio manyete te konyarekano yagareki bakoroboko agara bagatebania na batebaniti bakayigwana na bakagendo lakini mbabet handle bia muna kwigwe story mu chivo lya bete uko batuma tumigwetra chibesa asinga njobu yengana mune yugo no mwana wa communicate barenga on that very day muna bakora ebiasale ebi mbagana to communicate no mwana karo mwana maybe esinje soka rengere kwane umwana gasoka gutura depression yebirengere byo mwana oye kuruwago mbakiye tikumanya omuwono tukiye tikumanya nga ingi kyagendera takoba ime umwana uri sebirengere nali tokoja kanyora rinda mwana yakoreki hapene leo wono muswati o Nairobi kero twagendo imu yete twaje tukumanya ngaki tokonyora umwana uyu tore moya goso kwete una gata na kwete tokanyora tabwati bumanya eregasi ya no gukora akibona data no ko ria abaiseke na ko transport go jara kini kumanya kero umuntu wasa tware sita kurwaringa cyako murani go Park Kenya tabwati ngumanya wonde kwese akato park akatotebiga bona sengi dwarore egentekega kyatwari robolito igomoko genda back home muri like for 2 weeks within these 2 weeks ngonyara muri richibu nakyo umubiro uri okuruga ari go cyararia gocha Kenya togaja tokari ngo bwanchire bono nga units nasireti bwo bono otwenene keiriga umane nga units akareki aga toroke ne clip ekyo tokanyora no jama eno mwana musirire tokakwana nago na tabiaya ekamba nawo eko garamia korusio mwerori Saudi akoreki leta Kenya emuleta Kenya asichinga kichato tabe chiwiki chibere nturenda tokagajarene sengi ntubwati bumanyi ya gochi tituanda konyora hida mune yiseita tumanya nga kitoko 100 case yes tokaira na back home tokarelax tumanya tenga maybe muna totebe tingo korare ngo korare follow up akora kerege ntuna kereta kereko kumbe ga topake tokaira na goja akaendele biashara biaye in 2 weeks time tokake simi
tokobore ni chibiki bire kigare Una ba rirete ira. chiarire ng'aki totebi na korete narigete email gochi office of foreign affairs ngaike yende gochi nea and what ebintu bune bi I think mwanya koiguri case bune bimwa ngabono nganyete ba feedback ba nta nkitokora nanda katwa chibiki bire nende mo ito choba no mutie Yes. umwana we wasirete on I think yarenge tarehe 10 Ta kumi ya last month. March Mutinyo gatatu. yeah na wele kama mugeni tarehe 10 mutinyo gatatu bono abono jikira mutinyo kana na tarehe 10 mutinyo eri nari na imoka na ndeto nendugo yana kubona kibono umuntu ora tupagete bono ngaki birangera bya ugasoka communicate naba iri to kwanda changa ndo nyagotenga kinga binte to kora ba to cha kotokonya uzauri nga kinteke kana bare to kora kana kana twanya ngata kumejiri bunde rigiya ngaimoki ebintu biri omwana uri atura ntwa downloaded ngabimoki ngabira so mwezimiwa omo mpio seita. Yes. Sada kogutu ngamwirira ofisi yae yani tari ofisi yae ngamwirira mwaye buronge turigana nti bosio so bosinga matebi this ekina kia penini bono yekirega toko konye no mubunga one akaimoki chukuma ganda ebintu ebitigega injenje mbire njibeka Nairobi I think ngaki yarenge it was on Thursday agante on Friday morogoba saa mojo ngakire simi nario ranyona ikire Nairobi office nyina akore ngi 2-3 things ngotebi ngiekere ukokora kwaje weka on Friday ngomwagire simi agante tatraveleti no wale muganya inganya ni Monday ngongagera resi yes ngongagera resi on Monday gaika ngomwagire simi agante bia na igiti bintu biri office bagante betini mo yore nkubisukera na soge take lakini ngochare by Wednesday na bakonyora korire obisugurike ona trochese monte kera ngento bugata bakongu turi konyara ko koremera likokanya na temete kuliki naenda abantu bande basaniga kuna kuliki gusauri ngakire ne to kora sengenjo egente keneke lito kiabeire ngakito konyeka ingo na kuliki gusauri eyo to konyore siminga esimi gocha nga umubire ngochore tali mumukero tatu umubire ngochore Kenya ngokore postmortem ne chokore yani irucha some rumors ya bantu ne duntu amaite ngaki yes yarenge last month ngari umubire ngocha toka chiko ganya kende ngeyo bona yegete tokanyora ngetura yito tutimugete tutamaite stock na stock chia to anda tokateba ni ndugu yana kama tebona siekere nande tokwana Nairobi rimo umuswati ona akire simi yes na one of my cousin oyo mu agent broker mu agent okumuboli bono ekesi eki kia Eunice bono ngakyo kyandro buna umuntu manyete gose n'umuntu utamanyete sengenjo family no maite ngakia menyete family no maite ngikegenderete gekora barabumba gendete kuri umwana kwachire kwa virus rikeni yonse ikatoka no muswati yo tanya yani tari go communicate kwegera muri amuboleti akamutebia se akamurikire message akamutebia bono nije toje Nairobi toje tomanya ngikora ngikera kagendete sengenjo ari tole gesunteine mbomba bantu bamayete sikire baganyire no nyankende babugate batumire bakorire na mumaita matangala expensive muswati ritera netibuya akarere ni kasi nyinga akamurikire message akamutebia kumunya muro tanga Nairobi ugocha kwira Nairobi na ukora abakwanya mubiro Eunice yoro Saudia inunju okay egente gatoira gegaswa chingoro chaito bobe mwezi pesa rimwe ngeti nigwete biyangarura bobe
ngatebi brother ane ngamate wone sie kiri musubati onyo olina atumete message ya gatutu forward go chisimbi to atuma ba communicated ngamate wone sie kire egendo karo tigatoka enda Nairobi ndutuwe kabanyene atuene na kare busyo so busyo nga na werego ntuachete twange supposed kwa na Monday lakini ntwana Monday yese ngenjo toigwete ngata enko bero office yabu na bwate some issues twate tekurwe semo ntwate kumwata ke ono wane sengenjo obaira aragante tariko tuiranira buya Yes. Tukatravel on Wednesday. Wednesday this week. Week. Yeah, mo Sunday. Botuko. On Thursday. Tuati on Tuesday botuko tukakari Wednesday mambi. Wednesday tukaenda ofisi. Ndochi tukaenda ofisi yae. Bona sengi twanyore nando manyibondo bunga kai gatwake. Tukateba kugenda mwakora enda Foreign Affairs office. Ikale kutoka habu iligorari Nairobi. Mukanda Minister of Foreign Affairs. Toko iko togende section ya wakale kuruganga diaspora section. Sawa ndamenyete isikorende. Toko ende ofisi yeyo toko nyaranga kesi kya mwana uyu nkeyo. Njanya kuigweka na service. Njanya kuigweka na paka tukabuli ku ngai momenyete matuka yonsi pi mutanda gwikia mangana yaga. Tokairesa yayo manyeno yokivugatete oyo agent ya mwirete Saudi ana tete ngakire ngento akorire sabumitiri kire ngento goje kyo office cheni wali bagatekera bagateba yaya ni no batanga ni gwikie ngente kya muntu irana baraki bagateba no kubakonya karua bona ga immediately muganda paka ne office National Employment Authority tokaruaria immediately bakatulikire gento getu tukaenda kira kinasa na ne office ikale kutoka Kasarani tukatravel tukasarani toka ne office tukabali receipt biya tukabuli iyo shida yetu tukaeleza na barabu bagastuka bakubuli ngakai ingakie kunyarekana baka emetinye tate megima ngaye kunyarekana mo ebinte bitana korekana toko bataiba kintu ndomaite motokonye Yes. Omo bisoyo mo ogototebi ikaransa ntadide sio mwana oyo agakira omuntu uri esimi direct turigerete twansiga video call ono munamu akire video call yeri akamubori no maite ainayo kurukunyarebe na nyarebe no maite kesi kya nyarebe na no maite kesi kya Eunice mbero kyomeri ngaye ninge maite ngai gwage ikeri ngana arigete email ngatuma gochi Foreign Affairs ngatuma gochi embassy bayakira ningo agent yerede Eunice okay oyo bono oyo che obairanete bobe okomata bono nga ruko mbori akara kwa rigete email ngo kwaete ngai kwa tumite office kwa tumite desk kia kulisibeti egatoka na tamanyeti aga soka ndaganda bakomo tebi toche Wednesday bakomo tebi go Thursday I submit everything to that office yalenge go akama watata Nairobi igakara matanga sobo Kirinyaga bakamotebi na tuigwete na baka ngoko kwana tuigwete taringa ngokwana kipembeni bakamo wakere simba bakamotebi bono aya ukoro matanga oche immediately ga mambi ye yarengera Friday right ora te bintu byo mwana oyipaka ga naende otwere sengikero okonyoro okireti bintu byo mwana opaka abayibuli bakire gwiko office ga buka banyene ya yarengera ikiri oche ayebuye kapaka ocho gotwera se bintu ebi omuswati oli tairane tikendi yonsi munakogori na botuigweta keninge yonsi akore ni ategerete bona twaje tukanyora nga omuswati onyora tupageti tamanye tikendi yonsi maybe tana kudiri na saja cases igale eregasi enoko risiwa baiseke ba Kenya on kuchiari tamanye tinga kia baiseke ko sida ke bajo batwarari gosengo tu ngokora re fura bukara umuntu atware sida ngakia ko akeanduru ngakia ko mokonya
mpaka onyora ore buya bono kera twanyorete amang'ana imba twetekere gento twatumete mpaka email gochia ase foreign affairs nabo batotebeti kere gento bagatebi toganya Monday tochirane weekend yaga ari Saudia bantu mbari gokora gasi na Friday bono tokarora ningi tokobera Nairobi mpaka Monday kuno konya ku expense bosa batwete documents yani twaserendete documents yetu chesibare nande bwatotwae namba ya esimu to communicate office yanea bono etwatirimbukete botuko buyokera bono reka saa 3 nase kwa moche ndo setega nara irekeregese pole sana igo bono kero kende na ilitukule Jumatatu na litokwa kubona report ba office yanea ngangi yakorire yakora batete ba kwakera paka mu embassy local embassy monde ambassador garari ari bamumanyetekera omuntu bakaba yani bakumukwanza bakamuriyeta bagatemina kuruku chuma igo bono asobwe na kokotebanga bono nyuma yo gotikana no mu agent oyo mukagenda ase Ministry of Foreign Affairs intutweka abanyene yes Foreign Affairs ikabatoma ase National Employment Authority bono National Employment Authority neregendete nere abugerie case nere bugate case yegendete kugishughulikira asante sana mwancho murigereria Wenka TV na otora ase kenyoreke kia bongera ikigotoka ime ye sublocation ya Mukubo igotoka ime ye location ya Magenche igotoka ime ward ya Magenche bado ase constituency ya Machoge bora bwe county ya Kisii igotoka kwanere gore munyaruko kuruku Eunice oyo torenka sobo bono oitugukwana nere yanko ya nyuma yo kora chinkwana na mamu mwabo mwiboli naende yaene kigubono nekene Eunice tali moyo naende lakini mubiro eturarusi wemense ya Saudi Arabia bono nyuma yo mu agent kubangaina abaiboli bakaimuka igetambukira ya masemo kugenda guika umuchio Nairobi yabo ase bachiete guika ase Ministry ya Foreign Affairs iyo yabatumete ase abisi ya NEA nigeminiti National Employment Authority abo ase bono bagenderete kunenkia ekesi ekyo na kumanyanga ngakyo mubere Eunice urachikorusi wemense ya Saudi Arabia na koletwa aiga Kenya lakini omugano twanyorere kurwa ase kenyoreke nigo ogutworokinga kero kende musubati Eunice na twale tubukurekana boke gakona gukina egento keiretere goso ase nyomo no mumuro ibatare kunyomera na korengana nekemira kyomugusi ekyo keireta abaiboli kumurusia sayo ekyo keirete nere bono kubangesa bali yaye kogenda mense Saudi Arabia kurigeria abana baye kiagaragaro kibono gatigaire bweka goikarie mbinu yogoshughulikira abana baye nanye nabo tageti goshughulikira abana baye ikigara bono osiriri obugima bwaye Eunice bono nigo atigeta abana babere umwana yomo mbona chagete skuru no yonde mbono ale yange umwaka yomo nenu stratebe igonga no umwana omoke uyolense yabaibuli baye bono mwancho murigereria umugano oyo nigo tuguchiko yokorera abo lakini bono oikechi kubetereria na nzochikwira na saya na kero kende kumanyanga emero bulinga iya ikere yogochikurusia omubere obumusubati Eunice korumense ya Saudi Arabia na komoleta aiga Kenya twakirembye mono sana singincho yogoto mugano ya soboime na kero kende nigo tukubatakira maya na nyasaye tigakorwo nje kwae mubiro Eunice nyareka bokurusia umense ya Saudi Arabia oikiwa aiga Kenya nere aye niwe na kero kende ubumaene ngabotuke buna ebiro genderete kwenda mbiya mona asoko cha kwenu twagokire yes asoko tutarira ago tukuru manyanga nkigenderete ground ono njege ndonda basabe una baminto na mwata yabainunga Twinka TV yes ono una nyika ndonda basabe sa media mutokonye mubwato bumanyi yes asenge ntu twanya korora gente grand twanya kugenya came accidentally ono anyway ntobwato bumanyi bonde yotokona kuruka lakini nende ndo nga asitochete bona handa ke bumanyi mbokarona ndinya sana tubwatsi bokoleki tuikere senge konyole to park tumanye tikeni yonse kaenderete yo nkagerete ngo saboku obumanyi bwino na ino nyamumanyete andakira mugo tu assist asenge njo ebintu mwakorere as a media mumanye tengi esimu ikinga abantu nabayitere bo kongumbali mbali na umokonyora mwaje those true challenges yani na umokonyora mwanyore bumanyete mwakonyira umuntu kero kende timanye tinga nabera tokenga umurigire naro bono ubwato bumanyi buno bwogosaba na kero kende nabera tokenga nonyere serikali yanyorira bumanyi gwetera omugano yetwakorera kero kendo nero ratake gukora chinkwana na inwe ya masa ya mogo cha sinkeye na mukero kendo kurwe namba yao ende munyariko wa mogo ikereka
namba nere furi anya nabonko ba tibwate boko ngubonde bwensi namba naboko yateba linde umurigireria yenyoro ndora ataka gukora chinkwana mona ino kero kende gusanga ya masayemo komento bungeni kigera bana barasire Saudi Arabia abange aba Kenya lakini linde mibere yabo ya Rusi waroro na baikiwe aiga Kenya muna bono ntwanyote ntwaigwete kumanga munyaro kana rosirete I think sijui jinsi cha warabu mwigwete andake kesikia ya turete ase TV nga arutukure training goro gekogenda ntwigwete ngana areta tu sobere nyamira gakaeni no yona arosirira nya sobe nginya ngona usireta ntwigwete ngana rogire basira maega so mwana uyu itu ono intuntu maithinge kesiki umwana uyu muntu nga kikira complicated how no mirobeli nebe kolengana ni procedure bono mwabwatiri mirobeli nebe nse ya Kenya wetere ya Ministry of Foreign Affairs mbati kubwatia na kero kende mirobeli nya ko bakegukana kero kende namba yawo namba ya nere 07 23 35 48 25 nimbwate atari 07 31 52 2000 twatabire mbia mono sana sengencho kero kende yokwirwa kurumagano ya soboime na twalire iranga kero kende ntoira na saya gocha komanyanga nga yumugano yo ikeire nonya ntonyoreti ise Eunice kero kende mirobeli ne menge koba naye kumwachite nere kwa wakilishire na gotomugana soboime twakirembia mono sana sengencho gosiboka bunenka na gotomugano iyo ende kumanya umurigirerio Enka TV nga ninki kegenderete mwancho umurigirerio Enka TV mugano tore gukora no yo muswati Eunice familia yabo gose familia yaye nabebwate ukweumio konge nabo bagosabanga kero kende Eunice ari kurusigwa miense ya Saudi Arabia nabo moyeni gaiga senka yabo nabo yari cyakoba egento kingencho kero kende kiale gukora chinkoro cyabo chitwairere nabo tukuru kubuli cya serikali yense ya Kenya gwetere Ministry of Foreign Affairs nonya ne wizara y'ubulindi bwaime kubwaterana ne chinsemo cyonsi gikwana kinga emirobeli yonsi yabali bonsi bakonyora amakongo asechise chisikongo ngo bwatu gwere na kwana kinga gukorera sinchirere burunge basona nasenganeye linde kwana kingo mwana Eunice oiranire aiga asense ya Kenya na gwikuwa se kenyoreke hasara niwe ase enchera ya bene kima wono kurwa se kenyoreke kia gegotoka se sublocation ya mukubo nigere me location ya Magenche ase wodi ya Magenche constituency ya Bumachoge borabu no tugukorera umugano ya selitkorera na koria iranga ntucheko yobwate na kumanyanga ngai oikeire sebali bonse tobwatana na kwana kinga yonse ngo wikerare mwaki chibichegi ata Brian McKnight kubwatana na Bridget Kerubo oliyo edit ya chi video chonse na kwana kinga ngo chinyorora senchira ya bene ase channel yeto na mbeya mo Enka TV omocho koronya mora kwa kambi ya mona singe nchoko bwaterana okoronge onye tura subscribe ase channel yeto ene kinga ngo subscribe pole na go share na boy go like asinge ncho yugo kina asobwamo nchenkoro kwa MC Dudus.